bienvenidos al resumen del Gran Premio de Le Mans de MotoGP, el Mundial del Motociclismo que se presentó en esta quinta fecha dentro de la temporada 2023 en el circuito de Le Mans. Un circuito de 4.19 kilómetros de largo con 14 curvas, 9 a la derecha y 5 a la izquierda. Un circuito donde las Ducati ganaron 4 años seguidos. Danilo Petrucci en 2020, Jack Miller en 2021, Enea Bastianini el año pasado en 2022 y en esta oportunidad Marco Bezzecchi en el Gran Premio de Le Mans. 4 años Ducati que están liderando en Le Mans. Y Danilo Petrucci volvió para reemplazar a Enea Bastianini, el piloto italiano, que se recupera de una fractura en el hombro que se produjo en Portimao en la primera fecha del Gran Premio cuando Luca Marini lo rozó y lo tiró. El sábado el Sprint Race tuvo su quinta edición en MotoGP con la victoria del piloto de la Pramac, Jorge Martín. Luego Brad Binder tuvo su segunda colocación y el piloto italiano nuevamente, Pecco Bagnaia, cerró este podio. En carrera número 1000 y 74 años para MotoGP. También Marc Márquez, el 93 de Honda, volvió tras un medio y medio después, luego de su lesión. Y se volvió a caer también, no solo en la práctica 1, sino que también cuando faltaban 2 vueltas para finalizar la carrera el domingo. Volvió con una moto nueva, con un chasis nuevo, chasis Kalex, y aún así ha demostrado de qué está hecho. Llegó el domingo y llegó Moto3, la categoría de las 250 cilindradas, que tuvo una segunda victoria para el español y victoria número 100 para su país. Hablamos de Dani Holgado, que se consagró campeón en Le Mans. Y a 150 milésimas ahí, por poco Ayumu Sasaki perdió la primera posición que había obtenido en la clasificación, pero logró llevarse 20 puntos y la segunda colocación. Jaume Masia cerró el podio y se llevó 16 puntos para el campeonato. Continuamos con Moto2, la categoría de las 750 cilindradas, una categoría que tuvo muchas caídas. Pedro Acosta, Rory Skinner, Sam Lowe's, que se cayó en la curva 3. También hubo una caída múltiple. Albert Arenas, el piloto español, se cayó y arrastró a Manu González y a Aaron Canet. Luego Aaron Canet fue asistido y le informaron que tiene una contusión en el tobillo derecho. La carrera se redujo a 14 vueltas. Y una vez más, Tony Arbolino se hizo presente y ganó la carrera. Filip Salak, el piloto de República Checa, logró llevarse la segunda colocación. Y Alonso López logró cerrar el podio. Un podio con 3 nacionalidades diferentes: italiana, República Checa y España. Ahora sí, la categoría que estabas esperando, MotoGP, la categoría de las 1000 cilindradas. Y como te comentaba, una fecha con muchas caídas. En esta oportunidad hubo bandera amarilla por la caída de Alex Márquez y Luca Marini. También hubo un momento de tensión y a las piñas, casi a las piñas, entre Maverick Viñales y Pecco Bagnaia, porque se estaban sobrepasando y Pecco, desde mi opinión, intentó sobrepasar en un momento a Maverick, no había lugar, y Pecco roza a Maverick al número 12 de la Aprilia y ambos caen. Marc Márquez volvió después de un mes y medio, pero faltaban 2 vueltas, estaba peleando la tercera posición con Jorge Martín y cayó. Aún así, Marc Márquez fue una de las mejores Honda dentro de este Gran Premio. Un mes y medio después y con una moto nueva y un chasis nuevo que es Kalex, Jorge Martín logró llevarse la segunda colocación. Y a 4 segundos y medio de distancia, Marco Bezzecchi, el piloto de BR46, tomó distancia y se llevó esta carrera. Pero no nos vamos a olvidar de Johan Zarco, el piloto de la Pramac. Salió desde la 9ª posición y logró mantenerse y pelear esa tercera posición que se llevó. Él dijo que es un orgullo para él meter un podio dentro de Francia y también dentro de estas 1000 carreras de MotoGP. Hasta aquí el resumen del Gran Premio de Le Mans y nos encontramos el 11 de junio en el circuito de Mugello, el circuito que es dominado por las Ducati. No te olvides que MotoGP se vive por las diferentes plataformas de ESPN y por Deporte al Límite.